မချိ ပျင်းပြအိပ်ထီရာလဲ။ သားလႃမဖွား ခက်ခဲညားသော စကားသစ္စာ မှန်စွာပြုပြီး အင်္ဂုလိဟု မည်ရှိခေါ်တွင် ဘရိတ်ကိုပင် ရေကိုသုံးခါ စစ်ပြီးကာမှ မှန်စွာ မန်းတိုက် ဤ၌ အန္တရာယ်စင်ကြယ်လွတ်ငြိမ်း သားလျှင်ဖွား၏ လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်ကင်းငြိမ်း မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yambhaṇantattha nītena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tissena duṭṭhitī hotu duṭṭhigabbhasā. Parittaṃ yambhaṇantattha nītena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tissena duṭṭhitī hotu duṭṭhigabbhasā. Parittaṃ yambhaṇantattha nītena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃsa sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tissena duṭṭhitī hotu duṭṭhigabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ, အင်္ဂုလိမာလသုတ်ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ်မာကန် ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါ သင်အမျိုး ကောင်းသား အမျိုး ကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ကင်းကာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။